Ngi gomuse hata ni Adonai tu Musa lao maho pohat sianon ho dohot bangso naun tinogion muwak siatano Misir lao tu tanu na poda huurayon tu Abraham Isak to Jacob ujuhudok tu pinopagmu tano ile honoku ho sugo pesuwaku manguluhoko ubabali be anggo halak kanaan Amori Heti Perisi Hevi do Jebusi ibana pe manogyo kamu tutano habawakan ni susu do situak ni loba dang tagbenanggo au nakok di tonga-tonga muna ay bangso na takang magawa doho adik tung siap po maon bagai noko di tonga dalan. Jadi tung dibege bangsoi hata na horasi kotok magawa na sida caladang adong nanggo sahalak na mamake pakaian nahian alai nunga didok adonahian hata na anggotu Musa patola sona tu halak Israel taksona takang bagawado hamu nong satokin nau nako di tonga-tonga muna ikpan siaponokku do hamu orpe di tanggal ibe ma pakaian nasian ibana asau boto mananga hasi baenoku toho. Jadi ditanggali halak Israel ma pakaian nasi dabe jadi tanggali halak Israel ma pakaian nasi dabe madau-dau sian dolok horep ala yang go Musa dibuat mau dungi jala dipajongjong mai di balian holak siat paksawani jala di gua mai udung-udung pagluhutan dungi manangise na naing mangaluli Adonai ikon gua kibana tu udung-udung pagluhutani na di balian ni paksawani jadi molo jupa gua Musa lau manopok udung-udungi hehebe satok bangsoi las jongjong ganuk di pitu di udung-udung nabe di tulut terna sida ma Musa siat pudi pai masuk ibana tu bagasan udung-udungi ia dung masuk Musa tu bagasan udung-udungi dua maubung namak si jongjongi las jongjong di bagasan pitu di udung-udung jala makata ya donai duhot Musa jadi sadok bangsoi maglida ubun namak si jongjong di bagasan pitu di udung-udungi gabe hehe bema sadok bangsoi lo maksud banasida ganup di pitu ni udung-udung dabe makatai ma Adonai dohot Musa dok bohibe songon sada bawa na makatai dohot ali-alena dungi mulak masih Musa tu paksarwani alai anggo paghaladona Joshua anak ni Nun doli-doli i tang mogot siap tonga-tonga ni udung-udungi dungi ni na Musa matu Adonai ida ma nunga di doko matokau togion ma bakson nakok alai tang di pabotoko tuau manangise na naing suhonon mudungakku nunga ni di doko au mandadaho pola go di goar jala nunga jupangan asini goa humagaraponau no aing pe molo tutu nau jupangan asini goau magadopoko uapa botohon matuau dalanmu kasatuk takas hutadda pabo anang jupangan nasini roa umagadopoko jalaida ma paripem do bangson dungi nina Adonai ma ikut bohiku donganmu magdalan asau togioko tu hasonangan ala nina Musa matu Adonai oloso toktong bohimi mangulonami unang nian togio kami nakok sianon aitung magite-ite sianaha ma dapat tadaon pabo anau jupangan nasini roa umagadopoko au do pagi pemon dasian damagite sian na dinongananmu kami magdalan pabo makasungan nau do pagi pemon magadopon nasa bangso akan na di atas tanon nina Adonai matu Musa nang hataon na nidok muodeng bai no kudoi ala naun jupangan asini roa magadaponau jala au manadaho pola godi goar dungi nina Adonai dungi nina Musa ma uapataridon ma tuau hamuliaun mi alai nina Adonai ma au pabolu sosa luhut hatuau kusia jolo ni bohim jala au majou goar ni Adonai di adopanmu na maktarup ni roa doau sogot di halak nau tinarupan ni rohaku jala
nama kasi ni roa doa usogot dihalak naung ni asia ni rohaku. Aku ni didok Adonai, daktar baiko anggotung magdida apala bohikon, aidang tarbain manangisi joma ian magdida au, laos mangulu ibana. Aku ni didok Adonai, ida ma adong sada hajong-jongan magdonok konau, ikut disiho jongjong di atas dolok batu. Jadi dung mamulus hamulia oku bainoku mahotu bagasan sadarigat ni dolok batui, laos suku ponokku tangaku tuho pai masal buau mamulus. Ia dung hupatai tangaku, idaun mau siat pudi, alianggo apala boikon, dang jadi idaun ni manangise.